Ko ɗo ɓe wi'i Jeere Lele, awa Jeere Lele ko mo Balde Sadio. A anndi, mi anndi, ɓe annday, o anndi. Direct on, mi partage ali. Ko ɗo ɓe wi'i. Merci beaucoup tout le monde. Allez, bonsoir à toutes et bienvenue dans votre émission préférée, hein, Folie Musicale. Mi weltanike on, onon suivooɓe men en direct sur Jama TV, mes loulous d'amour. Ɗo ani non mi lambungi. Lambungi moƴƴa non. E mi weltanike équipe on fof, équipe Jama TV on, Pape Dji, hein, Pape Dji hoore ma min ɗen haɓi hannde. Parce que, voilà. Merci beaucoup à Madame Guido Jama TV, mi weltanike on fof mon. En tout cas, min inni on saɗi mon ko toli ɗo e Jama TV. Ko ni waawirta wonirde chaque samedi sur Jama TV avec Assi la bombe de énergie. Hannde kala woni sexy, hein? Sexy, dare lan. La laba hannde. Hi? So yiɗi la laba mi annda. Allez, partage ne lan direct on, et puis mi weltani ko moƴƴano, surtout onon abonniiɓe men ko page amen Jama TV e ko chaîne amen YouTube, ko téléji mon ɗon ƴettita mon on ɗo ndaarde men. Merci beaucoup, Roro depuis Gambia. Amadou Sadio wora hoore ma. Sikerɓe ɓe fof mi weltani ko. Merci beaucoup on fof mon. Allez, hannde non. Hannde lan bungi de. Ndaare couture ngan kun. No laba ka. En tout cas, ko Zil Création woni hannde ko ɓorni lan. Woni, ah, si mini mon naam. Woni hannde lan anndi mi ɓornete kadi. Mini mo, ah, accirni bungingol lan Zil. Mi jeejii ma fii Alla. Alors, ɗo anndi himo ɗo kanko e Guédiawaye. Zil Création ko Guédiawaye o jooɗi. Et puis faalaaɗo woni gorko, woni debbo, o ɲowanay hara no labba no foti. Ɗo waawi mo noddude, o woni numéro makko ɗo, 77 469 91 97. Zil Création, himo ɗo e Guédiawaye. Si ɗon faala hono kadi wa'ugol no mi wa'i ɗo ni, o yiro bango. C'est très joli. En tout cas, mi weli la moƴƴa non Zil. Merci, nani. Alors, hannde non lan anndi ɗo mi fuɗɗaade émission ngan wala mari ɗo clip. Fottuɗo, welɗo, déjà woni disponible hannde. TBSK Boy, on faami? Donc, hannde mo yalti, mo yaltini mo ko chaîne makko YouTube, kanko TBS, yehe daaro mo, abonno ɗon, partage non mo, jonno mo force. Et puis, ɓay on feeta min si daaron émission an on. Ɓay on feeta si yiɗuɗon émission an on. Awa kan kadi ɓay on feeta si yiɗuɗon mo. Allez, Guido, si c'est bon, yehen ndaaren TBSK Boy, ate clip on, yehen ndaara no mi inniri on non, abonno ɗo ko page makko, partage on, jonno mo force. Après, arten. Les boy bu ma bàyyi, TBS, konto nanɗa wolof ɗo? Mi lan fala anndugo konto TBSK Boy nani o musique ɗo. Allez, les gars, son o woni hannde ko woni disponible ko chaîne makko YouTube. Kanko TBSK Boy, yehe, allez, abonno ɗon, partage no mo son o. En tout cas, meti med. En tout cas, ɗo ala ko mina ma vidéo on. Fop ko qualité no woni VIP, ah. Min kadi min nima ya forma min kadi. Forma meti. Mi jeejii ma forma min kadi. Ah, hara e ɓiɓɓe te assistant ma, wallito ma jiwo. Surtout hiɗon anndi hannde la mari invité très spécialement, hiɗon anndi mo ko Dri Compagnie woni invité jo an o, ko kanko adduno ɗo Striker, hiɗon anndi soirée on haa, honno concert makko on haa jooni no wowleede. Hannde ko kanko neldi lan o cadeau t-shirt. No anndi kadi mo fewtini concert. Lanni ɗon men ari jooni kadi yewtugol fii Lollipop concert makko on e tout Fulani. On hannde lan okka t-shirt spécialement fii an. Ɓornoto mo jooni yiyo mo si Allah jaɓi. Merci beaucoup. En tout cas, Dri Compagnie lande o are jooni o wowlana en hannde. Guido, si c'est bon ko régie, adanan clip Maximum. Maxime BK. Min no hannde non artiste ɓe no Sophie. Ha, kan kadi son makko woni ko woni disponible hannde. Acca, yehe ndaare mo rapidement arten. Invité jo men on ara. Ɗen mari ko yewteten kadi ɗo e invité jo an on présentade. Let's go. He abonno ɗon ko chaîne makko YouTube kanko kadi partage on no mo jonno mo force. Diza, ah, King Diza, merci beaucoup. Série Coco, mi weltanike ma depuis la Guinée. Kono lawul ama, min mi wata wonde ɓaawo ma Diza. Ah, kono fii bantuuje ɗe la Guinée. Jomo bantu, ah, mi yii jooni e jam, alhamdulillah, ko ɗum ɗon menen men faala. Yo Diza wone e jam, ndikka e jam, Série Coco. Sina ɗum wata wonde à l'aise. Alors, hannde noon la mari taw invité jo gooto mo miɗo waawi ƴettude en ligne, ɗum ko baabiraaɓe men. En tout cas, teddinaaɓe moƴƴa, moƴƴa noon. Parce que eɗen reeni ni ko réseau ji gila o clip Sayfon yalti dow on. En fait, Aïssa Santé Beauté yalti ni ko Sayfon hirsi baali ngi ko clip makko, c'est pas normal, si ko Europe. honno ɓe nanngay mo, ɗum ɗon waɗetaake. Buy e maɓɓe yalti inni ɗum ɗon haaju makko alaa maa ko waytata non. Ɓe mettondirde ni, ni moƴƴa non ko réseau. Donc hannde hiɗa mari invité jo waawɓe en expliquangol réellement ko honɗum waɗi, ko fii honɗum on to ɓe tippi ɓe wowli ɗum ɗon. Ah, giɗo, si c'est bon, si ɓe noddi ɗum, ɓe waawi ƴettugol en direct. Allo, assalamu aleykum, papa. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh wa taala. Asi, ma fille, comment vas-tu? Ça va, alhamdulillah, papa, ɗon e jam? Alhamdulillah, ya Rabbi, alhamdulillah. Nani? Ok, haray lan anndi mi wata ƴettude tammo on ko ɗuuɗi, donc hiɗon en direct sur Jama TV. E ni gila clip Sayfon dow on yalti, Aïssa, en yii jama on no mettondire ni ko réseau, surtout Aïssa Santé Beauté, o yalti, o inni wonandema ko Sayfon hirsi baali ngi ko clip makko, c'est pas normal. Woɓɓe yalti inni ɗum ɗon c'est normal, mais kanko o wawata feppude jama on fof ko réseau. Ko honɗum waɗi? Mi anndaa si tawi hiɗo mari onon ko expliquanto men e hoore ɗum ɗon. Awa, Asi, merci en passant d'abord, merci pour l'invitation. Nani, jaaraama buy fii teddungal ngal. Merci beaucoup. Yo Allah teddin fii ma. Nani? Allahumma amin. Yo Allah waɗu teddungal e ma ko wonirɗaa o e lanɗo ma on kadi e patron ma on kadi. Nani? Allahumma amin. Yo Allah waɗu barke e média mon on. Nani? Amin, merci beaucoup. Amin ya Rabbi. Donc, en passant, ko mi waajoto jama on tawo, e si yimɓe ɓen nani goɗɗum information, dès qu'on entend une information, hannde on a une facilité de vérifier les choses. Bien sûr. On a une grande facilité, parce que hannde o média mo wonɗaa huutoraade ni, moi, je suis aujourd'hui, je suis assis à Londres, nous parlons, tu es au Sénégal, nous parlons en direct. A faami, Dieu nous a donné cette facilité, n'est-ce pas? Oui, oui. Donc, yo jama on anndu, Dieu nous a donné la facilité aujourd'hui. Dès que vous entendez quelque chose, il faut faire votre recherche vous-même. A faami non? C'est important, yeah. Voilà, c'est très important avant de se prononcer sur quelque chose. Ɓe anndaa ɓen, huutoree les outils de recherche sont là, Google, fof no anndi Google. On nani? Donc, so nani tun goɗɗum, allez-y sur Google, vérifiez, faites une recherche, tapez le mot pour voir si c'est vrai ou pas, avant de se prononcer. Oui. Voilà, parce que anndi média ɗo no waawi wa woofoonde, si nde fusi lanni. Ah oui. Média no waawi wa woofoonde goy, quand ça pète, c'est terminé. Donc, avant de se prononcer, il faut apprendre à vérifier les choses. Donc, bref. Maintenant, en ce qui concerne cette conversation, ou comment on appelle ça, honno innete, l'expression même, ko yimɓe ɓen woni haalde kon, Aïssa Santé Beauté, ko woni haalde kon, c'est pas bien kanko si yimɓe ɓen yaari gauche, o yaara droite, a nani? Donc, en ce qui concerne les animaux, onon fof wonɓe ɓen Facebook, wone huutoraade Facebook, onon tiri ɗon anndi, il y a des images, dès que c'est sensible, Facebook va bloquer la page. Exactement. Dès qu'une image est sensible, Facebook va bloquer l'image. Il peut même radier votre page à cause des images sensibles. Oui, oui. C'est-à-dire, ko ƴiiƴan hibbetee wo. Ko ƴiiƴan hibbetee wo, Facebook est sensible à ces images-là, comme beaucoup de pages connues aujourd'hui. Ok. Donc, et na Facebook tun, toutes les grandes pages comme on connaît sont sensibles à ces choses-là. Au départ, fof no anndi ɗum ka. Donc, sachez que il y a une association extrêmement puissante en Occident qu'on appelle la protection des animaux. Ok. A faami? Voilà. Ɗin association ji na gooto de, c'est pas une seule association. Il y a plusieurs associations qui protègent les animaux. Il y a plusieurs associations qui protègent les femmes. Il y a plusieurs associations qui protègent les enfants. Il y a plusieurs associations qui protègent les droits de l'être humain en général. Exactement. A nani? Yeah. Comme le droit des animaux. On faami non? Voilà. Donc, ɗin association ji ɗon, ko Aïssa haali ko na fenaande de. Ok, donc c'est vrai. C'est absolument vrai. Ok. Bon, le manager de Saifon, je vais le préciser. Les gens qui sont des managers de Saifon, mi waajoo ɓe piw gootun, avant de produire une vidéo, a nani? Oui, avant, oui. De, parce que produisugol vidéo, c'est beaucoup d'argent. C'est beaucoup de temps et d'énergie. A nani? D'accord, ouais. Be mooɓa yimɓe, il faut s'asseoir, il faut réfléchir, il faut investir beaucoup. Donc, avant de produire quoi que ce soit, il faut regarder tous les aspects, tous les angles. A nani non? Est-ce que ɗum ɗo, si en waɗi ɗum, ɗumaaji no ton, inconvénient ji no ton, avantage ni ton, ɗo eɓe produise vidéo ji ɗi. A faami non? Voilà. Ça, c'est la responsabilité de ces managers, pas de Saifon, ces producteurs. D'accord. A nani? Voilà. Donc, si jamais les associations qui protègent des animaux tombent sur cette vidéo et qui voient cet animal a été égorgé dans cette vidéo et que le sang a été utilisé, no ɓe waɗiri non, oui, effectivement, les gens là peuvent porter plainte contre la maison de production, pas Saifon en personne, parce qu'il y a une maison de production derrière lui. A faami non? Oui. Voilà. Hay si ko paykun, même si c'est un enfant de 5 ans aujourd'hui en Europe, ici en Occident, partout, o yi'i on vidéo, s'il signale la vidéo, il peut bloquer la vidéo. D'accord. Donc, ça serait de l'argent dépensé inutilement. Ok. A faami non jooni? Et tout ce que Saifon a pu acquérir à travers cette vidéo, ils vont le réclamer. Ok. Nani? Donc, ko ɗum mi yetto jamaa on, hay si tawi ɓe yiɗa Aïcha Santé Beauté, a nani? Hay si a yiɗa bareedu, anndu ñiire ma en ɗum no laaɓi. A faami? Donc, hay si ɓe yiɗa mo, mais so haali pii goo no ton, il faut se poser des questions, il faut faire des recherches, il faut vérifier. Donc, ɗum mi waawa ma ɓeydande ton. Merci beaucoup. C'est tout à fait réel. Merci. Donc, il faut que nos frères et sœurs qui sont dans la production, dans l'industrie de la musique, piiji goo no ton taɓe sikku tun ko Afrique tun. Hannde, ɗin vidéo ji yaha YouTube, yaha Facebook, yaha sur TikTok, yaha sur WhatsApp, partout. Un peu partout. Voilà, donc il faut tenir compte de certains aspects avant de produire des vidéos. Tout ce qui concerne les violences sur les femmes, ɓe fijirta ɗum ga few. Bien sûr, merci beaucoup. Violence sur les enfants, on ne joue pas avec. Nani? Ok, papa, merci. En tout cas, mi weltani kon ko accepte ɗon invitation amen on. Ça fait plaisir. Merci beaucoup, Nani. Allez, bonne soirée à vous. Allez, passe une excellente soirée, Nani. Merci beaucoup. Publiquement, Nani. D'accord, allez, au revoir. Allez, ciao, ciao. Ok. Bonne soirée. Ouais. Merci beaucoup. On fof mi weltanike on. On yi'i ɗeɗo balɗe fof ɗum no yaltuno ɗo haalaaji waɗi moƴƴatno woɓɓe inni noon Aïcha Santé Beauté o yaha yimɓe ɓe fof yaare à droite, kanko arta à gauche, donc ɓe ronki faamodire. Donc ɗo en nani ɗo e huunde yaltude waɗe recherche annden si réellement tigi tigi ɗum ɗo no haani e si tawi haana giɗo. Si c'est bon, artinan clip kanko TBSK Boy en, après waawe mi adda invité ji an on. Hannde ɗo wulay. Allez, let's go, arten. Duɗami. Hey! TBSK Boy, allez, yehe abonné ɗo ko page makko, partage no mo jonno mo force moƴƴa moƴƴa non. Hannde non invité ji an on ari mi yeeti kon Dri Compagnie. Hannde ko kanko woni invité ji an on spécial. Allez, bonsoir Dri Compagnie. Yeah, bonsoir. Comment tu vas? Ça va, alhamdulillah, et toi? A neldori la? Ça se passe? Bien. Neldi on buy. Moƴƴa? Buy kadi. Ɗo mi fuɗɗaade taw. En tout cas, merci. Kaddo an on tisarta on, mi hendike mo taw. Merci beaucoup. Ok. Vous voyez? En tout cas, weli la moƴƴa moƴƴa no. Merci beaucoup. Dieu merci. Sinon? Oui, ça va, alhamdulillah. Activité ji ɗin? On s'accroche bien, on s'accroche, alhamdulillah. Tisarto ɗon là-bas. Allez, merci. Ko ɗum ɗo holli jama on tigi, en tout cas, ɗon préparade. Seeɗa, seeɗa, oui. Seeɗa, seeɗa, ka moƴƴa, moƴƴa. Préparade seeɗa, seeɗa. En tout cas, miɗo yiɗi publication ji ɗi. Woni ko réseau ji, kala ko mi yi'i, miɗo yiɗi publication ji ɗi. Ouais. No yaade moƴƴa? Ya, ça va, alhamdulillah, nani. Ok, bacci tan waawa on hiirogol jama on après. Ah, assalamu aleykum, on jaaraama de, onon ɓe téléspectateur ɓe wonɓe ɗo Jama TV. Aray ko Dream Company, toujours, min hewti kadi, e min arti fii événement ngo ko fewnditi ni ni. Aray min ko ati kon kay min weltano on toujours fii concert feƴƴuno ɗon fii Striker. Striker, ya. Min weltano jama o moƴƴa. Min yiwno vraiment jama o, min weltike moƴƴa. Et grâce à toutes ces personnes, si ɗum ɗon waawi laatoraade non, e jama on fof, mi weltike moƴƴa. Aray hannde ko addi men ɗo ko fii yewtugol fii o concert mo marɗen ɗo. Deuxième édition on. Deuxième édition, yeah. Ɗum aray ko Etu Fulani e Lollipop. Ko ɗum ɗo holli na, ko ɗum ɗo holli ko Striker marsuno. Dri Compagnie kadi arti. On revient à nouveau. Et puis kadi ko fiyo non kadi suɓi ɗon Etu Fulani e Lollipop ɓe ɗiɗo kadi yo ɓe artu. Bon, ko ati kon, ko o musique mo ɓe waɗi featuring on, mi ndaari réellement coalition maɓɓe on no moƴƴi ko. No yaadi. No yaadi, effectivement, ko ɗum waɗi haa si min tawi yo min hawtindir ɓe, ɓe awa argo waɗa concert welɗo, welɗo jeunesse on, inchallah. Ok, mi anndaa kadi ko woni concert Striker, parce que en arte ɓaawo seeɗa jama on waawa faamude moƴƴa. Concert Striker on feƴƴunooɗo ɗo on, mi anndaa ko honno Dri Compagnie jonnitimo courage, force, parce que minen min sikkuno ko ɗon tun Dri Compagnie haaɗayno. Ɗon mi anndaa si tawi ko public on, e si tawi vraiment jooni on tawtu yo lance e affaire promoteur on, addugol artiste ɓe, si tawi comment, ko honno? Oui, disons, Ali, pour un premier temps, franchement, Ali, c'était pas l'ambition. Voilà. Pas l'ambition, vraiment. Il faut le dire, mais ça va peut-être devenir une routine, mais pour quelque temps, disons. Ok. Mais miɗo anndi ko Striker déclenché fof nani, franchement. Ko kanko jaggiti fof e Striker. Kanko jaɓɓiti vraiment temere nden. Donc, du coup, on va essayer de s'adapter. Et kadi mi tawi ga buy, je félicite tout un chacun. Ouais. Et promoteur ɓe wonɓe ɗo ɓen, je remercie tout un chacun de passage. Et là, ko jonnindirgol juuɗe e gollida, et puis c'est un peu dans ce sens. O tigi ardi wona waɗugol piiji gono ton. Donc, are ko rappelugol ɗum ɗon. Min anndaa kadi si tawi promoteur ɓe wonɓe ɗo ɓe, si tawi on hiɗon gollidude, e si tawi ko Dream Compagnie tun woni addude artiste ɓe ɓen, e si tawi woɓɓe kadi hino tawa e mum. D'accord, pour l'instant, ko Dream Compagnie on addude. Tun, tun. Mais on est en train de collaborer, on est en train de voir honno men collaborirta. Gollidugol e ɓe ɓe men tawi ɗo. E miɗo anndi, inchallah, déjà laawol ngol fuɗɗike e mo. Donc, si mi faami, donc laawol on fii gollidugol. Inchallah. Mais ko non woni ka tawɗa golle o, ko ma yimɓe ɓen ndaara ko honno yewtirta pour voir un peu les choses. Giɗo Jama, mi yehi ɗum ɗo non anndi mi hatta accitanaala, parce que yimɓe ɓe faalete lanndogol, ɓe faalete noddugol, moƴƴa no accitanaa min honno ɗum ɗo. Mi anndaa, Dream Compagnie, ko honno wonirta? Parce que eɗen anndi wona addugol artiste ɓe, ɓe wona facile. Mi anndaa si sattaano yeddugol e maɓɓe fii yo ɓe ar. Bon, e si tawi ko no addirnoɗaa Striker o fof ko gootum, ka no woni différence seeɗa? Bon, pratiquement, sattaali vraiment. Ok. Sattaali parce que ɗa anndi huunde fof ko yewtere nden. Donc, yewtere nden no woniri non. Donc, franchement, sattaali pour un début. Ɓay mi yeeyi e maɓɓe, mi yewtii ɓe. Donc, wonno satteni seeɗa rek, peut-être ko côté négociation ji goo, condition ji goo. Prix ji ɗin. Mais et tout ça, bon, ça a été réglé. Et c'est normal aussi en termes de négociation. C'est normal, en fait. Mais parce que ko science ji ɗin, jawa science ji ɗin. Ça va, quoi. Sattaali fii. Ok. Mi anndaa ni kadi si tawi wondema haray ko no wa'uno wona ko Striker. Parce que eɗen anndi ɗo artiste ɓe ɓen ɓurɓe ɓen, si ɓe ari ɗo haray piiji ɗi no metti fii, ɓe inna kamɓe ɓe ƴettata artiste ɓe invité ɓe, ɗum ko artiste ɓe ɓen wonɓe gaa ɓen, génération on. Mi anndaa si tawi kamɓe kadi hiɓe tawa e invitation on. Oh, oui, oui. Génération ɗo. Oui, par exemple. Pratiquement, bon, mi waawataa citude fof, mais pratiquement, pour te dire, nous, on avait fait jouer presque 30 artistes, concert Striker on. Invité. Invité concert Striker on, locaux, ben, on a fait jouer 30 artistes. Donc, pratiquement, si Allah jaɓi, on fera l'effort aussi, ndaarugol si on peut avoir ce nombre-là, ou men ndaara minimum on, mais waade, parce que ɗo ko artiste, donc, waawa si ko ka concert Striker. Dream Compagnie, mi yiino kadi a ƴettuno Enzo Bijou ko concert Striker. Ɗo kadi mi yii kadi la même chose, a ƴettii mo. Fii honɗum? Bon, Enzo est devenu un ami inséparable, il faut le dire dès un début. C'est un ami vraiment inséparable. Allez, on va aller prendre quelqu'un. Allô, assalamu alaikum. Allô, bonsoir. Oui, bonsoir. On jaaraama de, ɗon e jam? Jam to ɗon e jam. Alhamdulillah, no activité ji ɗin? Yettude Allah, alhamdulillah. Innde nden e ko honto wonɗon men noddirde? Ko Amadou Badiane. Grand Amadou Badiane. Ko no fewndi de? Badiane. Ça va, alhamdulillah, ɗay jam? Yeah, mon frère Saïd. Ay, la hokka cadeau ka t-shirt, nano fiima, mi hokkata mo déjà, ay ka. Ɗa okki lan cadeau? Non, non, lan okka cadeau. Kono min mi okkata mo cadeau an ɗo t-shirt on. Cadeau ɗum okkaɗon? Eh, ayi, regarde, t-shirt an on. Joni a jonna lan t-shirt on? Oh, mi jonnata ko ɗum. Mi saɗana billet concert on. Mi sali, mi ala jonnude o. Saykou. Yeah. Allez. Ah, Saykou, tu as créé un problème, non? Ah bon, pourquoi? Et comment? Cadeau goto am seeɗa droit ka télé. Non, a endoto cadeau on si Allah jaɓi, grand. C'est la famille, quoi, a endoto. Ah. Ya hewte si Allah jaɓi, mon grand. Inchallah, t'inquiète, on est ensemble. Yeah, cool, cool. En tout cas, la ndaarde émission on, vraiment initiative déjà Dream Compagnie. Je le félicite. Yeah, merci. Certes, on n'a pas encore eu l'occasion de se rencontrer et discuter. Ouais, tout à fait, oui. Mais je sais que nous avons les mêmes idées, même vision et même objectif. Donc, en tout cas, je l'encourage vraiment. Merci. Merci. Je vois que le travail est en train de se faire correctement. Je lui dis aussi qu'on est ensemble. On va travailler ensemble, Inch'Allah. Inch'Allah, yeah. Pour essayer de développer certaines choses et nettoyer certaines choses aussi. Et apporter aussi des pierres, mais des pierres de développement pour la culture guinéenne. Inch'Allah, yeah. Et je sais que la culture guinéenne a besoin de la jeunesse. Et quand je dis la jeunesse, c'est nous aujourd'hui. Et il faudra qu'on se donne les mains pour que ça puisse se faire, en fait. En tout cas, Dream Company, c'est un frère, c'est un ami. Merci. C'est pour ça que je ne suis même pas attendu. Quand j'ai vu son affiche, je dis, ah, ça c'est mon événement. Yeah. Yeah. Automatiquement, j'ai partagé, j'ai publié. C'est pour montrer qu'on est des frères et sœurs. Yeah, merci, merci. C'est au fond du cœur, mon grand. Merci infiniment. On est ensemble, c'est sûr, frère. Il n'y a pas de problème. Merci, Diama, vraiment, Badiane. On va s'appeler après, Inch'Allah. Inch'Allah, on n'a pas eu l'occasion, comme tu l'as signalé, mais si Allah jaɓi, Inch'Allah, on se Inch'Allah, frère, ensemble. Merci infiniment. Je suis de cœur avec toi. Merci. Ok. Merci beaucoup, Amadou Badiane. Amadou Badiane, fof ko promoteur ɓe, ah, mi yaali on, mi nasdiri compagnie suuɗaali on de. Konto won ɗo promoteur ɓe ɓen Dakar. Hi? Ɓen alaa on nande. Hi? Allez, may ko Enzo Busy. Ya, Enzo, comme on a dit, quand Enzo est devenu un ami, un frère, vraiment, pas seulement dans le sens, premier contact amen on ko ka concert Striker. Et franchement, depuis lors haa hannde, mi waawataa waɗde événement ara o tawtaali. Sinaa ɗum haray no manki. Non, ça. Kono ɗum o apportani on ko concert haa tawɗon vraiment hannde kadi si a waɗi concert a heɓe courage jettugol mo. Bon. Qu'est-ce qu'il a apporté? Parce que anndi ko ɓe wiyata ko neɗɗo, c'est la voix, quoi, ko konngol, pratiquement. Menen ko min yewti kon pour un premier contact. Et franchement, alhamdulillah, ça a été bien et ça a été parfait. Et il a participé à la réussite vraiment de, disons, de 40 à 50% de l'événement, parce que il a donné une force, bien sûr que c'était un peu serré, mais il a donné une très bonne force, yeah, pour que cet événement aussi soit vraiment un très bon événement, qu'on en parle jusqu'à aujourd'hui, vraiment. Ko ɗum no waɗi ɗo tawɗon yo ƴettu mo kadi. Ouais, il est vraiment le gangster de, il faut le signaler. Ko Enzo, malgré mi nga makko nini, Enzo no buudi lan. Hi, Enzo ko fiyondu, accu. Allez, assalamu alaikum. On jarama. 80. Nana toon? Jam toon, alhamdulillah, ɗon e jam? Jam toon le. Innde nden, e ko honto noddirton men? Na, ko Asi fa e mo. Na? Asi, Asi. Asi, ha, ko min? Mais la émission? Hiɗa en direct sur Jama TV, ko hombo? Na? Giɗo, ɗa wayla mo retirande, s'il te plaît, o essaye o tantita kadi o naata. Diri Compagnie, mi anndaa si tawi hiɗa heɓude wona ni promoteur ɓe, parce que a tawno ɗo buy, mi anndaa si ɓe araali e ma fii on gollude o événement ɗo. Bon, pratiquement, anndi ɓay mi tawi ɗo woɓɓe, parce que ko mi wata yewde e maɓɓe. Bien sûr. Yehi mi yiidi e woɓɓe ɓen pratiquement tout dernièrement. Donc, halfini Par exemple, wona essayer de voir. Bon, pratiquement, mi wata citude to. Non, min a citay si ko groupe gooto. Parce que a citay si ko groupe gooto. Donc, meɗen e hoore mum, parce que tu sais, en fait, sa ari e nokkuure, si a tawi fof no ombi yitere wootere, kadi a omba yitere wootere. E sa inna uddite gite ɗen ɗiɗi non, a yiyay ka doit kayde. Donc c'est un peu dans ce sens. Quand tu trouves des gens, il faut essayer juste de voir un côté truc, puis mo ɓe wawa waɗde activité mum tranquillement. Donc c'est un peu dans ce sens. Kono an ko falɗa tranquille, wandi woɓɓe ɓe no gara ɓe toujours ɓe falaka tranquille. A faami, surtout communauté ni mo wonɗen, mais mi anndaa si tawi kadi sala nande genre haalaji kono ton. Ok. En tant que ɗa anndi promoteur ɓe ɓen, par exemple, wonɓe ɗo ɓen, a hollitaali ɓe, mais ko fii honno genre ɗin truc ji quoi, sa alaa heɓude ɗum ɗo sattendiiji gono ton? Bon, pratiquement, min mi waɗi, pratiquement, mi waɗi parce que mi dressi lettre e woɓɓe ɓen, ɓe mi anndi ɓen pratiquement, ɓe mi signala ɓen. J'ai dressé une lettre, c'est récemment ça s'est passé, e ɓen no informama déjà par rapport à l'événement. Donc, c'est Allo, assalamu alaikum. Wi on jarama. Allo, jarama de. Jam tun, hiɗon e jam? Ɗuytane lan volume télé on seeɗa, s'il te plaît, mi jeeji on. Gasi on insiste e ɗuyton volume télé mon on seeɗa, ni arta on giɗo. Addanan son Lollipop on, s'il te plaît, jama on arta men naatano tigi tigi ɓe annda ko Lollipop e Eto Fulani wona e arde. He, préparé nani, ɗo anndi ko gonga ɓe, ko bombuji ɗin tun. Hi? Allez, let's go, mahen. Menen ko men gansa. Min kadi ko ene Dream Company, t-shirt ji ɗin ko jelu? Ni, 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 ni. Parce que l'année woni disponible déjà ka. T-shirt ji ɗin ko 2500. 2500. 2500, yeah. Entrée on? Entrée on, ni ni prévente on ko 4500. Jour J? Jour J ko 5000. Ok. 5000, yeah. Ayi. Ko entrée unique kadi, VIP alaa. Ah, onon kadi. Ah, an fof aren darade, parce que ɗo anndi ko Ghetto Youth ka. Ko honno, par exemple, no sécurité on, no fof on préparé ke? Bon, on préparé ke, déjà, on a un peu maintenant l'expérience côté sécurité, mais ɓurtay tun kadi ɓeydugol, fii yo piiji ɗin waawa moƴƴude, feƴƴira e jam kadi, inchallah, voilà. Ko honɗun kadi, genre, manda so on ƴetti, parce que woɓɓe waɗa événement ɗi ƴetta marraine, parrain, ɗun ɗon no woodi ka, ɗun ɗon fof alaa? Bon, mi waɗaali vraiment. Fii honɗun? Mi waɗaali, bon, parce que c'est un concert de Ghetto Youth. Ghetto Youth, voilà. Ghetto Youth, du coup, voilà. Allez, Giɗo, si c'est bon, mahen ko yahi ndaren e tout, Fulani, acca, arte rapidement. Mais non, hannde ko kamɓe, juste événement maɓɓe on, woto yejjutude. Sofa haa sofa. Ko page amen. Woto yejjutu samedi le 29 juin, inchallah, ɗon e Douta Seck. Mi yettike on, si tawi ko kala ko faalaɗon men landaade, hatta ƴetton kadi o numéro amen affiché ko ley écran o landoto men, hatta kadi si tawi ko kanko organise ɗon, ƴetton numéro makko on. Dream Company. Ok, fii ko ɓe watta noddugol fii t-shirt ji ɗin, ja ticket ji ɗin, ko ɓe faalaa kon. Donc, numéro ji ɗin ko numéro ɗiɗi, ɗum ko 78 457 83 50. Ok, deuxième numéro. Numéro ɗimmo on ko 77 931 37 32. Donc, haray ko ɗin ɗon numéro ji ɗiɗi ɓe waawata noddude en cas de besoin. Côté ticket ji ɗin, woni t-shirt ji ɗin, ko ɓe faalaa o, haray ɓe contacti ɗin numéro ji ɗon ɗiɗi, ɓe waawa heɓude information fof ko ɓe faalaa. On acciri ni ƴettugol artiste invité on? Artiste invité on heewi pour l'instant. Ni heewi? Ah, heewi, heewi pour l'instant. D'accord. Parce que, à peu près meɗen e 30 artistes kadi. Ɗum ɗo laandi ko argol law. Surtout fulɓe ɓen kadi, manda ko no torotoɗaa ɓe fii argol law ngol, parce que eɗen anndi enen ɗum no on problème hiɗen mari. Ok, bon, miɗo tori fof parce que ɗo na artiste gooto, ko artiste ɗiɗo. Donc, du coup, ko argol law, ko ɗum ɗon ɓurata arrange, parce que ɓe ƴeeway law ka scène. Donc, fii yo ɓe waawa heɓude temps no ɓe jouira ka scène. Donc, il faut que ɓe ara law, fii yo ɓe waawa assistude concert on vraiment. Allo, assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Allo. Allo, oui, on jaaraama. Alaa toon. Jam tun, on e jam? Ɓeynguureeji. Alhamdulillah, innde nden, eɗo nodda men honto? Ah, on tigi ñawloto ɗon innde nden, ɗo ara mi hiwroto on rek, mi weltano on, ayi ka. Awa, merci beaucoup, merci. Ah, ara miɗo wiya on ɗon big up mon, aray émission mon on no laaɓa, ko woni tun, ko manière ji maa ɗin, quoi, manière ji maa ɗin, a waɗay ɗo, si naa ɗum auditeur ɓe goo, miɗo wulta ɓe rew ko appel. Mais donc, manière ji ɗin no dérange ɗon, quoi, accu ka. Kere ni na dérange ka ko wonɗaa ɗon. Non, ay anndu rek. Ay ka. Awa, problème alaa, mi jaɓii giɗo. Hara ɓe invité on kadi ko concert Lollipop en nani. Ɓe min ɗo min heɓa no min ndaarira, ay ka. Awa, merci beaucoup, no problème. Big up ma, ay. Ok, Kambel William, merci beaucoup, champion. Eh, Kambel, Kambel, ni mi wayri ma nande de, a wayri sofinde. Kambel, Kambel, konto wonɗaa, Kambel, konto suuriɗaa, parce que ni mi wayri nande piiji ɗin. Ne Kambel? Wolu goɗɗum mi nana. Allo, assalamu aleykum. Allo? Allo, on jaaraama? On jaaraama. Jam tun alaa ton? Jam tun. Innde nden, ɗo nodda men honto? WhatsApp. Mi nanaali. Miɗo nodda WhatsApp. Ok, innde nden? Allo. Allo, miɗa nande ma juula bakun. Wa, Safi, miɗo wela lan. Awa, min kadi a wela lan. Bila, mi suivete TikTok, mi suivete WhatsApp. Oh, merci beaucoup. Mi suivete Facebook. Ko bungo jandi weltama ka? Ha? Ko bungo jandi weltama? Non, a bunga tigi ko style ma welta lan ko. Style an o? Oh, merci. Merci beaucoup, Giro. Banto no marsude. Eh? Hari banto no marsude. Banto no marsude moƴƴa non. Sukaaɓe no soodude bantu. Alhamdulillah dan. Ok. Merci beaucoup, Guido. Ok, merci. Allez, au revoir. Bisous, bisous. Ok. Je l'argent maintenant. Ne, Kambel wo jooni ɓay heɓi mbuuɗi. Jooni donc kanko hannde kadi ça va. Je suis à Dakar. Depuis quand tu es à Dakar, Kambel? Hi? Ne Kambel, mi hoolataako ɗum ɗo, sina hara mi anndu. En tout cas, mi wayɗi ma nande. Même min kadi Lagine ka huɓɓa. Hi, mi jaɓɓitoro ga. Kambel no habba, himo hawjana seeɗa. Yo hittin. Kambel a nani? Allo, assalamu aleykum. Allo? Allo, jaaraama. Jaaraama. Jam tun, on e jam? Alaa toon. Jam tun, innde nden e ko honto noddirton men? Omzo 224, lañoto ɗon garan Seeku Umar. Na? Omzo 224. Oh, patron, ko no e? E grand John, alaa toon. Jam tun, an goy, ɗa e jam? Yettude Allah, mais émission on, no laba, no laba. Awa, merci, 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 Omzo. Merci, on weltanaama onon kadi, vraiment. Weltanaama, on weltanaama. Asi kadi weltanaama ɗon. Merci beaucoup, Omzo. Hiɗon waɗde golle moƴƴe, vraiment, on weltanaama. Asi marnaa men ɗon futti on, futti on. Ay, futti on, janngo no woodi layeede kadi bantu. Jooni mi watte rondingol, mi yeeya quoi. Tawon ko mon ton. Ok, grand Seeku Umar, laɓɓinana ɗon jama nande fii t-shirtooji ɗin e fii biyeeji ɗin fof, haalnoɓe ɗon ɓe nana en direct. D'accord, d'accord, d'accord. Awa. Ok, si Allah jaɓi, o hendoto ɗon fof, inchallah. Jaaraama, Asi, merci. Allez, merci. Ok, merci beaucoup, ya. Allez, lance message on. Donc, ok, haray concert on ko waɗata ko Douta Seck, ko le 29 juin. Juin, ouais. Le 29 juin, si Allah jaɓi, après Tabaski on, 10 jours après Tabaski. Haray ko Douta Seck waɗata. Donc, haray fof no noddita e concert on. Haray ko argo waɗa welo welo parce que e tout Fulani e Lollipop ka hawtondirta. Haray ɗon ko gain sen tun. C'est du show. Donc, et puis ñañande ɓornandeeji ɗi ƴettoy ɗo wawi ƴettugol kadi style ji maɓɓe ɗin. Aro woni rewɓe, woni worɓe ɓen. Bon, peut-être vous pouvez voir l'uniforme en tout blanc. Donc, c'est quelque chose que Etou aime et Lollipop. Donc, essayez de voir ça. Ok, en arte ɗon jooni. Allo, assalamu aleykum. Allo? Allo, oui, on jaaraama. On jaaraama. Ɗon e jam? Jam tun, ɗa jam? Alhamdulillah, innde nden e ko honto noddirton men? Ko Fatim Bobo. Fatim Bobo, ok. Depuis Irak, sinon no weli? Ça va, Fatim? Ok. A neldorii lan? Eey, mi neldorii ma kay. Honɗum neldorɗaa lan, Fatim? Honto bantuuje ɗe? Eh, Fatim, an non kadi non accele lanndugol bantu, nodduɗo ɗo wona lannde la bantu. Accu ɗum e lannde. Eh, ka bantuuje ɗe ɗo anndi. Ko hannde tun mi wayri defugol bantu mi yeeya. Eewa, min hewti sela jawi. Fatim, ko jelu faalaɗaa lundi mi defay bantu, wowli ko jelu. Eh, mi hewti nde mi wowlante. Ok, Fatim, merci beaucoup. Ok, merci beaucoup. Ok. Noddude lamo ko bantu. Alors, woto yejjitu concert Etou e Lollipop wo ko blanc kamɓe ɓe suɓi. Et puis, si on ɓornike ɗum ɗon, mi innaali fow yo ɓorno ɗum ɗon. Parce que min anndaa position ji woɓɓe gono ton, on tigi ko faala woni waawi ɓornogol. Mais si blanc on kadi ɗuuɗi, arrangé men. Moƴƴano, parce que ko couleur maɓɓe préféré on non. Ɓe yiɗi blanc. Ha, so mélangé, mais yo blanc on ɓuru ɗuuɗugol. Ka. Ko non woniri. Ok. Donc, haray woto on yejjitu t-shirt ji ɗi ni, min Ansi lan jogitii ɗi, ɗi woni disponible e Jama TV kadi. Donc, faalaaɗo wono wo men, no waawi men contactude, surtout o numéro affiché ɗo ko les écrans. Woni ko événement on artiste on non heewi déjà ɗum ɗon ɓeccidi ni ƴettugol. Mi hatta kadi, si ɗo mari artiste ɓe aron soutenon, parce que ko non arana mi yahana ma, ou bien? Ouais, ko non woniri. Giɗo. An oɗon a invitaaka on ɗo filma. Allez. Kanko woni PDG, mo invita. Ne. Kanko woni patron. D'accord. Allez, yehen ndaaren rapidement. Allo, assalamu alaikum. Allo? Giɗo addana kadi e tout. Fulani, kala ko addanɗaa la ma lollipop. Ah? Lan faalaa ɓe. Science on no 100%. Science on on nini no ƴawi. On ƴawi. Alors, merci beaucoup. On fof men weltanike on. Dream Compagnie man ɗa répétana, artirana jama no famira. Mon papa d'amour. Hannde mi weltanike on moƴƴa no ɓay o noddi ko émission ngal. Merci. Donc, ɓay hewti ko wayni to ɗen. Voilà, rapidement. Haray ko anndintingol jama on ko le 29 juin woni concert on. Yeah. Ko Douta Seck waɗata. Entrée on ko 4500, nini prévente on, mais jour J ko 5000. E t-shirt ji ɗin kadi ko 2500. Donc, haray ɓe waawi waɗde commande ji ɗin avec sur les deux numéros, mon 78, voilà, 457 83 50 et 77 931 37 32. Donc, haray ko ɗiɗo numéro ji ɗiɗi ɓe waawata noddude fii prévente ji ɗin e t-shirt ji ɗin fof. Haray ko toriɗaa jama on? Haray ɗo miɗo lanndi jama on, yo ɓe arde fof massivement, quoi. Ouais. E haray ɓe fof hiɓe habba, parce que nden ñande ko welo welo njano woni waɗde. Allo, assalamu alaikum. Allo. Allo, on jaaraama. Oui, allo. Oui, allo, miɗo nande on, on e jam? Ça va, hiɗa e jam? Alhamdulillah, innde nden, ɗo nodda men honto? Min ko Fodé lan, Dakar. Ok. Mi faalno anndude. Ɗi t-shirt ji maɓɓe, e pull. Pull? Oui. Non, non, ko t-shirt tout ni ni woodi, ou bien? Ok, kufune alaa? Kufune, non, kufune alaa. Ko t-shirt ji ɗin tun. Allo, Dream. Oui, oui, miɗo nande, miɗo nande. Ah, patron, mi ko pull mi faalaa goy. Pull on, ok, haray jooni on noddoy lan ka contact numéro ɗon, ndaaren kono waaweten waɗirde, inchallah. Kono ko fii général on ko t-shirt ji ɗin waɗa, meɗa waawi lan noddude en privé, ndaara si tawii meɗen waawma waɗande ɗum, no ara adde entre pull on. Nani? Ok, jooni non si peut-être mi sikkinaa paykun ko décrochoyta. Paykun. Serif, Serif. Serif, mi nangii ma. Serif. Serif. Yo. Serif anndaama. Serif, mi nangii ma. Hay sora modi, ko ɓaɗɗi t-shirt ji ɗin. Serif, t-shirt ma hiɗa anndi o hewta e hewtooɓe. Ɗani ko t-shirt spécial fii ma. Voilà. Allah, yeah. Je voulais passer, mais grand, je suis sûr, j'ai vu l'émission, c'est bien, c'est bien. On attend la suite, parce que ça donne. Ok, merci. Ok, porte-toi bien. Allez, merci, grand. Merci, ok, de cœur. Merci, merci. Allez, merci. Merci, Serif. Ok, bye bye. Serif, ko min ɗa suuɗaade, si ka ɓe taalima. Hara kon toriɗaa compagnie, Diri Compagnie, jama on ñande. Tori jama on fof yo vraiment yo ɓe ar ɓe participer au concert, parce que concert welo welo njano ni. E wonɓe arde ɗo kadi, c'est leur première fois à Dakar. Et puis meɗen yiɗi kadi, na yo ndaaru fii ko feƴƴi ɗo ko meɗen faalaa kadi. Anndi wosiɗa ñeɗuɗen ndiyan e nder gobelet, souvent hara ɗa faalaa yo heewu, heewu, heewu haa hibba. Donc ko ɗon men faali yaa, no heewiri wo men añataa. Et puis no yaaji espace no woodi. Mi yeeti kon kadi, ni ni ɗo yiɗe jiwo ko TikTok. Souvent ko waɗe clip ji e tuuji ɗi ko surprise donc la anndi, mais après aroyey. Kanko kadi himo ko artiste jo invité jo ɗo anndi jiwo no mari style ka. Mais aroyey ko surprise. Sa ara wejjitaali kadi heɗagol album e ton. Franchement, waɗi album kelɗuɗo. No laba. Haray ko heɗagol mo, ɓe faamay réellement hombo woni Etou. Tigi, tigi. Ɓe anndi aɗa ɗaynugol tun Etou tun. Ay clip ji e honno album makko yehe kadi ɗon ndaara mo, c'est vrai. Allo, assalamu aleykum. Oui, allo. Allo, oui, on jaaraama. On jaaraama, kono way? Jan tun, innde nay, konto noddirton men? Bo Moustapha. Moustapha, Moustapha, a fala lan honno, a mantay lan woni deux ans lan voix ma on, ka ko honno? Non, mi mantata voix on, juste la mari question ji tati ɗi mi fala posude Dream Company. Allez, let's go, hino mo ɗo. Ok, allez, let's go, grand. Ok, Dream, kono way? Jam tun, na laaton e ɗe jam? Jam tun, alhamdulillah. Ok. En fait, mi yii publication ji ɗi, mais du coup, mi inni la mari question mo mi landoto. Voix on, voix on yo ƴaw moƴƴa. D'accord. Ton e ton gon seeɗa. Voilà. Ok, la mari voix mo, la mari ko mi landoto ma quoi. Jooni non, e artiste ɓe ɗiɗo wonɓe arde ɓen, est-ce que artiste ɓe wonɓe Dakar ɓen, Wona exemple, je vais citer quelques artistes, exemple, Alkazayon, Thier ou bien King Joe. Est-ce que ɓe wonoyay présence ka l'événement ou bien ɓe wonoyta présence ka l'événement? Parce que mi yii publicité ji ɗi, mais du coup, mi yiyaali pub ji collaboration avec les artistes qui sont à Dakar, quoi. Bon, pour te rappeler, en fait, si, artiste ɓe no woodi, parce que menen ɗo e nder artiste ɓe men ƴetti ɓe wonɓe locaux Dakar ɓen, on a à peu près 30 artistes. Ok. Locaux ɓen. Bon, an ko ɓe annduɗaa ɓen tigi tigi situɗaa ɗon, mais ko towaaɓe contactaaɓe déjà fii concert on. Mais hiɗa anndi, c'est pas de petites personnes aussi comme artistes. Donc, il faut le dire, ɓe mari programme ji goo. Donc, na e fof maɓɓe peut-être ɓe waawata assistugol. Mais rassurance no woodi ko ɓe waawata argol. Événement on no waawa événement maɓɓe. A faami? On a cité wano Alkazayon, a cité Thier Wizi. Toutes ces personnes-là, c'est des gens qui sont déjà dans l'événement. Et comme Thier Dansal aussi. Ok? Donc, haray, à ce niveau, hay son inquiétaaki. No ɓe disponibilité o, on yi'ay ɓe ka concert, si Allah jaɓi. Ok, deuxième question on ko, est-ce que ɓen artiste ɓe ɗon kadi ko yoɓaaɓe cachet no ɓeya yoɓiraa non cachet adda ka milieu? Bon, pratiquement, son ini cachet, c'est quelque chose de très confidentiel, ok? C'est très confidentiel, cachet, ko wolete cachet, non confidentiel, parce que c'est un type de contrat, on faami. Donc, pour cela, je préfère ne pas m'avancer. On faami. Donc, je préfère ne pas m'avancer à ce niveau. Mais miɗo anndi kala ko yewtete côté business, il faut que argent yalta, mbuuɗi yalta. Donc, je pourrais me limiter à ce niveau, quoi. Troisième question, let's go. Ene, a yehi. Troisième question, ay nino ko trois questions maɗa ko posa. Donc, miɗo heɗiti ka ko problème to woodi ou bien? Giɗo, c'est bon? Donc, yewti ko mi wayni to, en tout cas, merci beaucoup. On nani ko haali ɗo kon, donc, voilà, Dri. Jooni haray ko honɗum mbaɗɗaa ko waynoɗaa? Ok, haray mi weltanike jama on fof. Haray miɗo hiiro wana o ma o. Weltano kadi collaborateur ɓe an wonɓe mi wondi ɓen ɗo, Jama TV, Fodi Media, Top TV, 2S TV, Sen TV, et tout ça avec les DJ Yaya et autres là. Diallo fof miɗo hiiro fof mo wata lintude sakko mi ɗumanno. Sakko ɓe falja. Voilà, et remercier tout un chacun, mi ana wana o ma o, et remercier Dollar Sanka qui est aussi un collaborateur parfait avec Ibrahima GN, Omozo, Sadio. Donc, c'est des gars, en tout cas, équipe wonɓe nangude golle ɗen très, très sûrs dans Dream Company et très fidèles. Voilà. Haray miɗo remercie fof, mo wata lintude fof, mais no woodi hoɓɓe kadi arɓe tawti Dream Company, mais je réserve ça arooɓe kadi fii mum, inchallah. Dream Company, arten ɓaawo seeɗa ni, seeɗa question pet gooto mi faala. Mi anndaa wona artiste jo invité jo on. Ɗum ko Enzo Busy. Enzo, yeah. E artiste ɓe heddiɓe, si ɓe fota cachet gooto ou bien haray ko hono ɗo woniri? Bon, pratiquement, ɓe fof ɓe fota. Ɓe fof ɓe fota. Ɓe fota, mais côté gangster on, kanko woni côté gangster, après les artistes. Ok. Allo, assalamu aleykum. Allo, njaaraama. Allo, wa, no en marsuɗa? Ça va, alhamdulillah, aɗa e jam? Jam to yettude Allah, nan, an goy? Ça va, alhamdulillah. Innde nden, ko honɗo wonɗaa men noddirde? AVK Couture Grand Dakar. D'accord. Oui. Ok, miɗa heɗi ma. Donc, haray ko anndingol on taw haala kan no accindire ɗum on quoi, so tawi woni miɗo waawi régulde ɗum ɗon. D'accord. Merci. Oui. Ok. Donc, merci on fof, min weltani kon. Dream. Haray nde jama on arnoto to ma assista. Haray jama on yo arnoto, haray réellement concert on ko fii fof, ko fii fof wona o ma o. Donc ɓe fof invité ɓen kadi no fota prix, ɓe fof ko ɓe gooto. Donc pratiquement, wano mi yewtiri non jooni, côté prix, côté argent, c'est quelque chose de très confidentiel parce que anndi ko deux parties prenantes ɗi wawata yiɗugol yewta, fii yo heɓu accord e hunde. Accord e hunde, bien sûr. Donc, du coup, je préfère me taire à ce niveau, fii yo won confidentiel. D'accord. Donc, ɗum ɗon mi faala yo wonir non. Ko secret. C'est parfait, yeah. Ok, en tout cas, merci beaucoup ko arɗa ɗo kon. Vraiment, mi weltanike ma, équipe on fof weltanike ma. C'est moi qui vous remercie vraiment. Merci beaucoup. Merci, parfait. Fuloman, merci, mi weltanike moƴƴa non. Souleymane, giɗo Mama Ya, hey, hoore ma. Merci beaucoup, on fof mo mi weltanike moƴƴa moƴƴa non. Surtout, min inni on hey, min inni on woto yejjitu. Le 29 juin, inchallah, ɗon e Douta Seck. Woto yejjitu, et puis blanc on no ɗuuɗiri wo men añata, wele men moƴƴa moƴƴa non. Are assiston, woni juɓɓe, woni worɓe ɓen, ƴetton couple ji mon fop aron, ah. T-shirt ji ɗin déjà no woni disponible e an, min Asi la bombe d'énergie. Numéro an on ko compte an TikTok, ko page an, si tawi kadi ɗon faala on nodday o numéro affiché ɗo ko les écrans. Jama TV, ɗum t-shirt ji ɗin kadi no ga. Ticket ji ɗi ni no yombi. Ko 4500 ni, si ko jour ji non ko 5000. Donc VIP alaa fof ko yo ar, wone nokku gooto fijen jalen, hara no foti, no welti. Ko Lollipop go yeetu Fulani. Ka giɗo. Giɗo ni ɗiɗo non go en couplata. Donc, en tout cas, merci beaucoup. Surtout ɓe Gambia ɓen, e tout ko woniri ton. Gambia fof men invité. On faala on fawe aron. Ah, meɗen mari place ji moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Gambia, an kadi e honno Lollipop, ah, la Guinée ko woniri noon. Ɗan andi, hiɓe mari famɓe wonɓe Dakar ɗo kadi moƴƴa, moƴƴa no ko anndingol on tuwa toon yeejitu ñande, inchallah, aron. Si tawi kadi meɗen acci ɗon numéro amen on ɗo kadi noddon Dri Compagnie si ɗon faala information ji gono ton. Par exemple, ɓe faalaaɓe yaade Douta Seck, hara ɓe anndaa ton, so noddi menen, mi expliquane, miɗo woni disponible fii mon. En tout cas, merci beaucoup. Wata yejjitu et tout e Lollipop, inchallah, ɓe hewtay Dakar, ɗon e centre culturel Douta Seck. Are, huɓɓe yiite ngen. Merci beaucoup à toute l'équipe de Jama TV. Merci à Giɗo Jama TV, Madame Giɗo Jama TV, on fof mi weltani ko. Nene an jaara, merci. Ɓe na asi, mi nana ɓen, min awa. Nene, awa, merci beaucoup. On fof mi weltani ko Jaja Famata, on fof min no gros bisous, gros bisous, on fof à la prochaine, chaque samedi. Ko ni wonirta. Animatrice ɓe ɓen, les filles, je vous dis, on habbotata, haa si mi feƴƴi non, ara nani. Donc, en tout cas, mi weltani ko on fof mon, merci beaucoup. PUBG! Men a jiya ngoni ni ko Jama TV. Lollipop et tout Fulani, le 26 juin, inchallah. Oto yejjitu. Are, blanc on ɗuuɗa. Addana so maɓɓe, may, giɗo, addana so maɓɓe, please, mi jeeji. Addanan, s'il te plaît, mi jeeji, addu. 220 Records, baby. Go on the max. Lola! Hey, Fulani! Saga boy! Awa mi arani yo! Baby, yo, baby, yo, yo, yo. We can fit if you mad. Alors, woto yejjitu événement, andi mi ronka tawde publicité, ah? Ah, sinon ɗo la bombe fii ɗum ɗo. Le 29 juin, inchallah. Ɗon e Douta Seck, woto yejjitu. Are, soodo non tikkeeji ɗi law law, ko ɗum non ɓuri wonde moyen cher mi sikki. Kadri Compagnie. Ya, jama yo ɓe ar ɓe sooda law, menen woni disponible fii mon. T-shirt ji ɗi kadi la même chose. À la prochaine, les gars. Ciao, ciao. Ma en giɗo. Men ngari meɗen komi amay. Men ngari meɗen manti amay. Men ngari meɗen bongi amay. Si a tindi kemen tungana yamay. Dream Compagnie woni ko ton hirde moolanaade. Concert moolanaɗo pour la première fois à Dakar, artiste ɓe ɗiɗo, sukaaɓe ɗiɗo, jeune ɓe ɗiɗo, jogiiɗo Gambie on, jogiiɗo la Guinée on, ko kamɓe woni fottude le 29 juin. Konto ɗum watta ko centre culturel Douta Seck. Enen e on ɓe, Dream Compagnie, sukaaɓe men ɓe Nicolas Lipop. E oɗo wi'e Gambie, ande hey kon, wo etu Fulani, wo ko jooma wi'maami sukaaɓe men fof no nodda le 29 juin. Hey kon, son et lumière, naatugol ngol 5000 francs CFA, gorko 5000, rewɓe 5000, kala arɗo ko 5000 francs CFA, maanaam artiste ɓe ɗiɗo. Hey kon, noote men le 29 juin, centre culturel Douta Seck, Dream Compagnie, Guinée Promotion, e wo sukaaɓe men fow, ñamakalaaɓe men fow, mokobaaɓe men fow, jeunesse on fow, no nodda centre culturel Douta Seck. Boy Pullo mo Mbasen ɗiɗi, Fuuta Jallo ko iwdi makko. Boy Pullo mo Mbasen tigi, jangi.